Ɛeddan 10 yyam tura ideg i tebda ddiɛaya n lbuṭ i tufranin n tselwayt n tegduda n 17 yebrir 2014 di tmurt n Lezzayer. Ɣas akken, mebla ccek, yeqwa lehdur gar imezdaɣ ɣef wid i d-ibedden akk d wid i ten-ittabaɛen neɣ iqeddcen fell-asen i temdint n Tizi Wezzu, armi d ass n ttlata i tṣebḥit, rzan-d ɣur-s ala sin n wid i d-ibedden. Lbuṭ-agi, wigi d Ɛli Benflis akked Ɛebdelɛaziz Belɛid. Lwiza Ḥennun tefka-d lweɛd i wass n lexmis 3 yebrir akken ad d-terzu ar Tizi Wezzu, i lweqt anda Musa Twati akked Ɛli Fawzi Rebbaɛin mazal ur d-iban ara ma ad xedmen akruci akken qqaren s trumit ar Tizi Wezzu. Ma d ayen yeɛnan Ɛebdelɛaziz Butefliqa, aselway n tegduda i yellan tura, akken neẓra d wid iqeddcen fell-as i ixeddmen timliliyin am Ɛebdelkrim Ḥercawi i d-yerzan ar Draɛ Ben Xedda, Ɛmer Ɣul akked Ɛmara Ben Yunes i ixedmen yiwet n temlilit deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, uqbel ad d-rzun, akken t-id-nnan i tɣamsa, Ɛebdelmalek Sellal ass n 6 yebrir d Ḥmed Uyeḥya ass n 12 yebrir. Ayagi iḍerru-d i lweqt anda udem n temdint n Tizi Wezzu, ladɣa i tlemmast-ines, ɣerqen kra n leḥyuḍ-is d iberdan-is, yettṣawar lketra deg-sen n Ɛebdelɛaziz Butefliqa akked Ɛli Benflis. D lḥala ideg i d-ittili ucerreg d usefsed n ttṣawra-gini, am wakken kul yiwen yebɣa ad yemḥu later n wayeḍ. Ikabaren d tdukliwin yettwassnen s wazal i sɛan deg zik-nni di tmurt n Leqbayel, am le FFS d le RCD, am wakken yeɣba later-nsen tineggura-agi. D acu kan, akabar n le RCD yeɣra-d i yiwet n tmesbanit i wass n 15 yebrir, ilmend usmekti n tefsut n 80. Mazal ur d-iban ara acuɣer tamesbanit-agi ad d-tili sin wussan uqbel lbuṭ u xemsa wussan uqbel asmekti n tefsut n 80 i d-ittilin akken tella lɛada zik-nni ass n 20 yebrir. Ad d-nesmekti kan leḥsabat i d-tefka i tɣamsa tnemhalt n l'administration neɣ la DRAG, qqaren akken azal n 684351 imezdaɣ i yettwajerden akken ma bɣan ad d-ikkin wa ad vuṭin deg 1194 lbiruwat lvuṭ i d-yettwaheggan i waya. D lvuṭ i ufi ara d-yili lɛessa n rebɛa tesquma, yiwet n l'administration, snat n teɣdemt neɣ la justice, tis rebɛa n wid iqeddcen i wid d-ibedden ar lvuṭ-agi neɣ les représentants des candidats. Ad d-nernu kan ad d-nini tamurt n Leqbayel, ladɣa lwilaya n Tizi Wezzu, tettwassen deg iseggasen ineggura s lqella n wid i yettvuṭin, u mkul lvuṭ s ssebba-ines. Tizi Wezzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.